Limpia los pulmones, expulsa la flema, quita la tos seca y dolor de garganta. Con este jarabe casero, necesitarás una cebolla cortada en trocitos, 3 dientes de ajo, exprimir 3 limones, agrega 3 cucharadas de miel de abeja, mezclamos muy bien, tapamos y dejamos reposar por 24 horas. Pasado este tiempo ya lo puedes consumir. Toma una cucharadita en la mañana y otra en la noche. Si te gustó este remedio, califica esta receta de 0 a 10.